quando dico grande, quando dico grande, una grande coppia come si dice? il gino allora la vagina di una peggia la posso chiamare anche? il gino il gion la vagina il gion il gion il gion il gion allora, guarda i miei li ho messo guarda i miei li ho messo c'è un po' guarda ha toppato guarda guarda non è un po' no la vagina Cosa non mi piace? Ahahahah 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 E come se Giulia sapega che stava sempre bella? Giulia vuoi il viaggio Ahahahah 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 Ahahahah